Bismillahirrahmanirrahim. Surat Shad utawi iki nerangno surat Shad. Makkiyah sampai bangsa surat Shad iku sing diturunake Mekah. Situn utawi surat Shad iku 6 au samanun tawolu wa samanuna ayat lan 80 ayat. Berarti 88 atau 86. Bismillahirrahmanirrahim. Shad wal Qur'ani dzidzikr. Utai Allah alam mudat sing luwih pirsa bimroti lan kersane Allah bihi kelawan Shad. Utai Allah alam mudat sing pirsa bimroti lan kersane Allah bihi kelawan as-Shad. Wal Qur'ani demi Qur'an dzikri kang duweni kemampuan jelasno. Atau dzikri kang duweni keagungan. Ail bayani tegese Qur'an sing di kemampuan kangno. Awis syarafi atau Qur'an sing duwe kemuliaan. Wajah aku hadal kosami utai jabi ikilah kosami makhlufun den buang. Mal amru tegese utai ora ana utai kejadian sing hak, ora ana utawi kenyataan sing hak yu kama kola kaya oleh komentar sapa kufar makata sapa kafir maka minta adudil alihati saking wewilangane pira-pira pangeran. Lokalane malih dimaknani sing standar ya. Wal Qur'ani demi Qur'an dzikri kang duweni kehormatan atau duweni kemampuan rangno. Ail bani dikese Quran kang di kemampuan rang. Awis syarafi itu Quran sing di keagungan. Wajah hadal kosami te jabe ikhlas kosam mahdhufun den buang. Mal amru dikese ora ana te urusan kenyataan sing hak. Iku kama kaya oleh ngucap sapa kufar Makkah kafir Mekah minta adudil alihati saking wilangane pangeran. Tapi demi Quran yang memberi penjelasan bahwa kenyataan yang sebenarnya bukan seperti yang mereka katakan. Ya kenyataan sebenarnya bukan yang seperti mereka katakan bahwa Tuhan itu banyak. Itu salah. Balil ladina kafaru, balil utai wong-wong kafaru kang kafir sapa ladina min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Iku fi izzatin ing dalam keangkuhan, hamiyatin tegese gengsi wa takabburan sombong. Sombong ke gengsi ane imani sange iman. Wasiko kenan anane wong kafir ing dalam percekcokan khilafin tegese nyulayani wa adawatan lan musuhi. Muswin dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kam ahlakna, kam pirang-pirang kasiran tegese pirang-pirang ahlakna rusak ingsun mingkop im sange sedurunge penduduk Mekah, ingsun rusak mingkornin saking kurun apa wae umatun tegese umat minal umami, saing boro-boro umat al-madiyati kang wis kliwat. Fana do mongko padha bengok-bengok sapa kullu qarnin khina nuzulil ayati nalikane turune siksa bing latau wala tahina manasin wala talan ora ana apa mangsa iku khina manasin ku mangsa sing iso nyelametno ora ana apa alkhinu mangsa iku khina firorin iku mangsa sing iso mlayu saka adab khina firorin iku mangsa sing iso lumayu saka adab wa ta'u ta iku zaidatun iku zaidah. Wal jumlah tu te jumlah iku halun teti halun fa'ilin atau sangi fa'ile lafad atau istaghosu tegese podo jalur tulung sopo wong kafir awal halu halil te kenyataan iku anda usahaken anla mahruba iku ora ono ben lagi ku mujud wala manjalan orang nabon selamat iku mujud wa ma'tabar lan ora gelem angen-angen dihimplan kejadian iki sapa kufar Makkah sapa kafir Makkah iku khina qaror to fa'uquf. Kayak sampean fa apa kok? Fa mau nih jan kula niku. Walai saora ana pal hinu mongso iku hina firorin utawa iku mongso napa? Mlayu leres fa ya. Nek wonten naskah sing kof gentos napa? Fa. Iki atus makna kula pertama. Wa ajibulan padha gawok sapa kufar. Anja yen teko hum kufar sapa mungdirun sapa sing ngekeki peringatan minhum kang saking kategori wong akeh rasulin terus kok tak terangno ben ngalim kula niku bingung mana niku sampean dimaknani bener ra paham dimaknani salah malah paham angel ya tak wari dadi wong alim nak domir bali ning ngarep ya mesti ya domir itu bali ning ngarep tapi ngarep sing separuh iku ya kaya iya kaya ora. Dan misalnya orang kalimat ini benar tak? Ya Zaid itu mukmin,
Ya Zaid itu mukmin. Terus hidup di komunitas wong kafir. Hidup di komunitas. Terus sing wong kafir ya tanggane, ya dulure, ya habitate. Terus kayak ngene iki. Zaid itu bagian dari mereka, itu sah ta? Enggak jawab. Sah ta? Sah min haitsu nasab utawa komunitas utawa kampung. Pak Senawi Banten itu bagian dari wong Banten. Ini kan sama-sama wong Banten. Tapi kan Senawi kan wong alim. Wong alim itu biar mel-mel pokok wong alim mah. Nah, saya ingin ya, wa ajibu anja arum mungbirum minhum. Lan kula amanani wa ajibu lan gawok sapa kafir Mekah. Anja yen teko hum kafir Mekah sapa mungbirum wong sing ngekeki peringatan. Sing minhum jenis pasti jenis penduduk. Kowe cuma anani Bang kudu wawas kena keliru. Kafir namanya. Ya. Awas kena. Mudene wong sing mungdir mau minhum sangka jenis perkampungan namanya itu itu ora kafir. Apa maksudnya itu ekstremis Mustafa itu bahaya radikal ini. Apa maksudnya mana nih jenis perkampungan Mekah. Oh ya sama tawara ya. Berarti orang ekstrim pinternya kaum moderat. Ya jadi ngaji itu yang angel. Mulane bijak-bijane wong goblok ora tau iskal santai sono wae santai. Iki ini mikir ini santai. Bagi dia kelihatannya ada masalah. Untuk berbalik yang diwai serang masalah. Nah ya nambah makna ini kan gini, mereka yang kafir itu kagum dengan ajaran tauhid. Padahal pengajarnya adalah bagian dari mereka. Oh, penduduk itu. Nah iya namanya ini benar kontroversi. Mereka terheran-heran dengan Rasul yang mengajak tauhid. Padahal Rasul itu bagian dari mereka. Tapi bagian dengan makna sak kampung atau sak komunitas. Orang bagian sangka pinter ya. Alhamdulillah sudah Islam apa? Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Lah aku buka desa Amelia itu gue seneng Devan, dibanding buka desa Amelia. Siji yo duit itu mesti entek, tapi gue paham gue ajaib. Wis tuwa utangnya akeh kasus akeh ngene. Rapi sing pindho. Gak tau puas. Jare kanca kula ngoten. Gus kula wayah kena apa? Bojo citok cerewet, loro cerewet, menisan loro. Karwane lho. Kula di kanca bojone loro. Gus jenengan mbek kula wali kula. Lah kok iso? Jare ini dengan bojo cerewet dadi wali. Cerewet citok wali punah loro. Oh, asem man. Diwarai ilmu malah. Terus dia ngerasa luwe wali. Mergo dene bojone cerewet, bojoku ora pati cerewet dadi wali dene. Panjang ada sekian cara jadi wali, termasuk di bojo nopo cerewet. Jadi tengok dulu jen ono cerita, jadi ono wong alim dititi kancane. Dititi kancane niki cerita wali dhisik. Dititi kancane bojo teng pundi, lunga ning alas, muga dipangan macan, elek kere mulai dimaki-maki. Iku mulai iku kayune dipikul macan. Keramat. Lah sing dadi wali iki ora ora dadi wali, perkara ibadah yo biasa, standar. Gak rokokan ini jelas sekali. Ya, namun rokokan dari wali itu. Meskipun ya mungkin tapi karena menyalahi pakem jadi orang. Tapi ya mungkin. Tapi misalnya jadi wali ya kelas pembantu ajudan. Orang Habib Wali yang di Simtut sini itu kelasnya gelar bendahara wali. Ya kabeh tetap bareng. Ya iku sing gak kopi antar wali kaya aja melo-melo. Dadi wali ana ketua ana macam-macam status. Kowe misalnya dadi wali kowe paling ajudanku maksudnya yo. Ya wali murid wali. Suatu ketika pegatan terus suatu saat temannya dolan rono lagi. Bojone jenengan temuti, nembe wates kayu tengah alas ngidungaken selamat. Sakit gawe wong alim gara-gara ekonomi kedah nyari hutan
nyari kayu tengah alas. Tarohum, maksudnya yang ngundungakno. Mulai dipikul dhewe. Dipikul dhewe terus takok lho, saiki kok mikul dhewe ra terus. Jog bojoku apian aku gak keramat. Jadi jog bojone salihah iku ora keramat. Berarti mafhume. Kayak ora dadi wali. Bojone kudu cerewet ndongakno kowe dipangan macan. Kalau saiki ndongakno kowe diblindes. Jadi itu soal dia. Jadi ada sekian cara wali. Satu tentu lewat alim alama itu kan berat. Tidak apalagi Alfiyah, Bukhari berat. Sugih rumah itu ya berat. Kalau kau suwi melarat mesti nak sugih itu dendam. Mau rasanya boleh duit angel tapi nak sugih terus mati. Ketika melarat sabar, mesti rasa sabar. Wong sabar mesti entek. Sabar kan kuotanya mau 10 tahun. Ternyata melaratnya 20 tahun kan mesti entek. Itu juga berat karena kuota sabar sampai lama melaratnya itu suwe apa? Koran tak biasa bareng mbak melarat, bapakmu melarat, kayak melarat. Kuota sabar itu jumlahnya mau piro, diantem melarat 3 generasi. Tidak cukup. Kuota sabar itu mesti entek. Jadi ono itu metode baru, peluang baru. Itu dibujuk. Wah itu masyhur cerita-cerita bujuk cerewet. Sembali masyhur gini bu, wonten tabiin, tapi hakikatnya sahabat, atau sahabat hakikatnya tabiin. Jadi Abu Muslim Al-Kholani itu sakjane menangi Rasulullah, tapi orang sempat sowan kanjeng Nabi kabun. Keramatnya masya. Ini wali, jadi wali itu rawat nyimpen duit. Iku akhirnya nyimpen duit, itu mereka bujuni itu takut duit, mereka ketemu dia takut duit, akhirnya terpaksa dia nyimpen duit. Nyimpen terus lagi orang dirham, orang dinar, terus lagi orang buaya. Barang dikongkon bojone tuku roti. Dijaluki wong larat. Ndekne wali. Biasane duwe ku dikene wong. Tapi sanggup diri bojone hari iku ora sedekah, saking wedi. Kalau itu faktor agak jadi wali ora sedekah. Wis ora sedekah hari itu ketemu wong larat nih. Dijaluki duwe. Akhirnya sesuai gak kuat dikene. Ya wis akhirnya mengalahkan cerewetnya bojo diabaikan demi mempertahankan status nama wali. Ramai mulai. Wali itu tidak bojo. Padahal wali itu setan ya uji. Ini wali itu setan ya uji. Ibu putih bojo, nanti tinggalan bojo itu luar biasa. Wali itu ketakutan, wali itu. Selama saya ratu bodoh nih, jadi Abu Muslim Al-Kholani itu ratu. Akhirnya gue resek di sini pasir. Tidak kok neng hijau, saking gede ini. Tapi aku mirip saking gede ini. Nyangkone tepung. Oh, akhirnya dia sholat, Gusti kula niku wali, tapi kok wedi bojo, tapi kula niki manusa. Sholat ning langgar itu kok. Kepikirannya nak mulai dalu iku damai, tapi rino iki bahaya. Jam belanja kok bahaya. Lampu merah. Ini bojone dengan santai niku dijupuk, mergo nyangkone tepung terus dikira roti. Ya dadi tepung tenan, ya roti bengi mulai. Mulai wis siap diamuk, cuma bengi-bengi nak ono rada reda. Mulai bojone disukai roti. Waket ya. Waket juga ada diamuk. Padahal dia ini siap. Mau siap. Jadi gue ngadepi kamu ibu juga nanti sak dino gue wiridan. Ini Abu Muslim Al-Kholani. Ya gue akhirnya mulai disambut Pak Cucu. Tepungnya baru kamu serakok biasanya gue enak. Ada tepung kondi. Ya gue cuma sibuk gue. Belum juga aku keramat lagi. Jadi keramat itu gambar aku pengen tak ijazah itu si pula kok sokok dipangdus nanti di pasutno ditabrak nak terkurang marem ya trailer. Ayo milih rada diwali pada diwali. Jalur yang paling mungkin kan wong alim alama gue berat apa di ngapal Quran hadis sampai bojo cerewet apa di apa sih? Apal Quran, apal hadis, apal takrib, ambek bojo cerdas, apa sih coba?
Aku tolong. Luwe enteng ada biwa. Itu. Terlatih. Mana nih malah gitu. Tidak mana di Quran itu. Mulanya hampir ulama itu nak ngetikan domir itu balik ning Arab, tapi sifatnya oleh kakato. Ya, domir itu balik ning Arab, tapi sifatnya orang kudu. Misalnya Kanjeng Nabi itu utusan, wong kafir menolak utusan itu, padahal utusan itu minhum, maksudnya minhum dari kelompok mereka dari segi sekampung atau sekeluarga besar. Tapi tentu sifat mereka ini tidak memasukkan mereka dengan makna kafir. Maksudnya ya mereka itu kafir, tapi Nabi dari golongan mereka bukan dengan makna ikut kafir. Paham ya? Jadi kata 10 misalnya. Ya tadi Syekh Nawawi lah contoh sing masyhur. Atau Syekh Mahfud, Syekh Nawawi itu orang Banten, bagian dari Banten. Syekh Mahfud itu orang Termas, bagian dari Mas. Mbah Mun itu orang Rembang, bagian dari Rembang. Tapi jangan semua kegoblokan orang Rembang, wong Banten malah bersemakna ning saya. Misalnya, saya Nawawi wong Banten, wah berarti politikus. Ora saya Nawawi ora tau melok. Politikus enak pepe nang Banten politikus terus belok-belok. Ya ora usah ngono. Saya Mahfud wong Termas, berarti tukang gawe apik, mergo Termas wae. Ora repot. Terus Gus Pak wong Rembang, berarti wong belah. Wong Rembang ora sing nopo? Nah ya. Iya kan gue ngalim ya, jadi anja'ahum mungtirum minhum. Nabi ku mungtir, sing mundir mau minhum, sebagian songkok. Ayo kita berjana minhum, sebagian songkok. Kampungan, itu. Mbak kasih mau kafir Mekah, sebagian songkok. Hah? Saya nama anak gue aman ya, mundirun, iku wong sing ngekei peringatan, sing sifatnya mundir mau minhum. Songko perkampungan. Tuh, songko perkampungan. Sing perkampungan dihuni. Saking murid tenten mana nih? Minhum. Iku sang tengah samping penduduk Mekah min khaisu komunitas, tapi orang min khaisu kafir. Murid itu mana nih tuh? Berarti orang alim. Tapi daripada keminter terus maknanya keliru kan malah repot. Iku domir, tak warai. Pokoknya domir ngoten. Domir mesti balik neng Arab, tapi orang kudu persis. Kenapa orang kudu persis? Karena nanti ciri khas itu seperti itu. Ya, ciri khas itu ya seperti itu. Bukan kalau terusnya. Wajib bulan keodo gawe sopo kafir Mekah anjain toto kaum kafir Mekah sopo mungtir sopo sing ngekei peringatan. Sing mungtir mau minhum bagian songkok. Kampung kono, masa angel temen. Maksudnya gue pun tak terang dong ini agak kira apa? Potongannya sekarang. Ini buatan suudon, suul yakin, yakin gak paham. Sopo rasul min anfusim sangi lagi kan. Mau kan wama tabaru ini kufaru Mekah, tapi mulai kata kafir mulai dibuang rasulun min anfusihim. Napa rasulun min anfusihim. Yang dirukan ngekei peringatan sopo mungkir atau sapa nabi hum ing kafir. Nah iki bener hum ing kafir wa yakhawifu lan medekna sapa nabi hum ing kafir anar ing neraka badal kasih sause anane tangi sapa kufur. Wa huwa ta'al mungkir sing ngeke peringatan iku nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaji sesuk pinter, ngaji mulai 2000 piro? Terus 2004. Wah wis yang haram goblok Mustafa baru kan 2004. Nah liyane kan ono sing 2 tahun, 3 tahun. Jadi kita tenang enak goblok. Saya Mustafa itu kan goblok terlalu berkorban. Mulane usul kataman sebelah kebul langsung tak turu. Betul. Usulnya mas saya ini termasuk. Ya mau urunan namanya belah. Pokoknya kayak naruhin terserah didol ya oleh. Berarti sebelah, kira sama yang nomangan. Soalnya berarti sebelah didol daging. Model teman ngamal ke arah-arah untuk mangan. Cukup mantu so ngamal arah-arah untuk mangan. Kataman Gus Bang. Jalan nyebelah, bojo beli ke arah tiga imangan itu jadi merdek. Jadi berarti sembelah, ya oleh didol rugen, terus dol daging bayu 5 juta. Ya wes kalau namanya orang di semua orang halal orang, halal berarti lomo.
Wa qala lan komentar soal kafirun pira-pira kafir fihi ing dalam Quran atau ing dalam fihi ku tetep ing dalam al kafirun wa dzahir ing letakane isim dzahir mau di al mutmar ing panggonan isim dzahir. Kudune kan wa qalu, napa? Daya cara pengarang kitab kan wa ajibu pun dadi domir kan. Wa ajibu lan gawok sapa ngakeh. Berarti domir apa dzahir? Domir mestine wa qalu, napa? Wa qalu. Mergo wa ajibu mun domir, hum mun domir, min hum mun domir kudune wa qalu. Tapi Allah ngendikane waqala kafirun berarti fihi wa dzahir maudhi'al mudmar meletakkan isim dzahir yang seharusnya sudah cukup dengan isim Domir. yang ngono iku ya oleh bala wong niku ya oleh coba takono piye to karepe pangeran takono kafir malah kebocok karo-karuan Imam Suyuti mau cerita ana ayat ngono iku fihi maudhu dzahir maudhi'al mudmar kudune kan waqalu sama cara aturan siapul kalam kan apa waqalu mergo wa ajibu anjahum minhum berarti waqalu tapi yang mriki diganti waqala al kafirun berarti al kafirun isim dzahir yang menggantikan posisi isim dhamir cara balaghah jenenge iltifat malah angel nang iltifat pakaran apa fihi tetep ing dalam dawa al kafirun wa dzahir ing letak isim dzahir mau dialmut mare panggonane isim dhamir wong kafir komentar hadza sakhirun kadzab hadza utawi ki Muhammad iku safirun wong sing tukang sihir kadzabun tur akeh bodoni. Jadi sekolahane kuno wong saleh wong bener yo musuhe akeh. Mulane nek musuhe akeh muga-muga mergo bener. Tapi kata ora nek musuhe akeh mergo yo bodonine akeh. Lha iku sing perkara. Sakjane di musuh ora masalah. Asal krana kowe bener dimusuhi wong akeh. Keren kok Kanjeng Nabi bener dimusuh. Kadang gak kowe dimusuhi mergo utang ora nyaur. Iku yo repot. Musuh bojo iku dadi wali nek bener bojo musuhe ora yen kira kodam nafaqo ya iku maksud di musuh bojo ora bakal wali pancen yo salah tenan apa salah sing dadi wali iku wis bener di musuh iku dadi wali ten nek iso nafaqo yo di musuh iku yo ora wali yo ora bojo ideal terus dadi opo kok yo menungso ngono wae Bona kowe bener bojomu judes kok kondo aku, Gus lompon wali, yo, nggak tak ACC, no, yo, oke. Tapi tak takon, seberang tahun judes sih, 5 tahun, gak syaratnya 10 tahun. Kau jadi wah mau jantungan, Gus mau mati. Aja Allah nota gawe sopo Muhammad al-Aliyata pangeran digawe ilahan yang pangeran wahid dan yang siji. Muhammad itu aneh, mosok pangeran yang seharusnya banyak digawe mau satu tuh Tuhan. Iku cara pikirannya wong kafir. Hai sekolah sigirane dawuh sapa nabi lagu maring kufar kulo. Ngucapno sira kabeh utawa meyakini sira kabeh la ilaha illallah. Ai kaifa hale kaya apa ya sa'u muat. Ai kaifa tegese hale kaya apa ya sa'u muat al khalqa ing makhluk kullahu mis kabeh makhluk sapa ilahun pangeran wahidun kang siji. Wong kafir ya rasional. Muhammad itu aneh-aneh, pangeran kok sitok. Urusan dunia ini banyak, kasus ya banyak. Bagaimana mungkin makhluk sebanyak itu cukup satu Tuhan. Jadi mereka ya dia akal ini. Kaifa yasaul khalqa kullahum ilahun wahid. Bagaimana makhluk sebanyak itu kemudian hanya di-manage atau dipimpin atau diatur oleh satu Tuhan. Inna hadza la syai'un ujab. Inna hadza satamni kila syai'un perkara ujabun kang aneh. Ajibun sing gak ono aneh. Muhammad itu aneh, konsep satu Tuhan itu bagi mereka apa? Aneh karena tadi apa? Kok bisa gitu makhluk sebanyak itu kemudian hanya ditangani oleh satu Tuhan. Oh ya goblok ketenanan ini kan kok iso ditangani satu guru. Berat, apa? Berat. Wantolakol malahu minhum. Kulon termasuk surat favorit surat ini. Kadang belum izin, yang kafir izin. Isinya ngeten ya, orang kafir saja dengan kesalahannya punya logika. Tapi kita tauhid yang benar dengan kebenaran kita tidak punya logika, hanya taklid, hanya nawa. Makanya kalau niku kon seneng khusyuk teman-teman ora iso. Khusyuk yo ono kacone. Wong masalah iman kok modal khusyuk anut guru, anut mbah. Ora iso kudu ana nazar, ana angen. Nek cara Imam Asy'ari kudu ana awal wajibin ala insani ma'rifatu wa ma'rifat dimulai nazar kumi. Lha yo wong kafir sing salah di logika, meskipun logika itu salah. Bagaimana makhluk sebanyak ini kemudian hanya satu Tuhan itu tidak cukup. Kita butuh banyak Tuhan untuk memenuhi kebutuhan banyak
makhluk. Artinya mereka batil aja punya logika. Terus gue iman mau iman taklid ini tidak fair. Terus kedua perjuangan. Ketika Rasulullah Muhammad membawa ajaran tauhid, mereka mati-matian melawan. Anim suwasbiru ala alihatiku. Kita harus bergerak bersama menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Tuhan-Tuhan kita ini terancam oleh ajaran Muhammad. Harus kita selamatkan. Wong kafir mati-matian bela pengirane padahal salah. Kowe wong Islam wiridan bari kemana? Istighosa semangat bareng. Kumpul karo pahami ini semua sekali mikir. Maksudnya kalau boten nyek ngomongnya kowe ya. Nangnya ngomong sensitif. Nangnya kowe kan gak sensitif. Kowe sampeyan ora protesnya pengiran. Gusti kula dinyek Gus Pak kula nuntut keadilan. Oh, kayak tak tuntut ilmu nyolong aku malah tuntas. Aneh-aneh. Ya tapi kan ora lucu gambar kok tuntut-tuntutan itu apa-apa. Tapi ini pelajaran bagi kita, orang-orang batil saja punya komunitas pembelaan. Muhammad itu mengancam Tuhan kita, makanya anim syu wasbiru ala alihatikum. Kita harus bergerak bersama, jalan bersama untuk menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Mulane somben, kalau bolak-balik matur. Kalau nu ketemu pangeran paling rahasia, niku nak dibandingno wong dolim pun, niku paling kita dasi. Karena orang dolim ada lebih heroik ketimbang orang soleh. Coba seperti contoh gampang badan narkoba, ngadepi BNN, ditangkap polisi, hukumannya seumur hidup. Bahkan kalau pengedar ancamannya hukuman mati, itu berani. Kita mengulang tauhid pengajian sama sidik gremeng, kurang penghormatan gremeng. Udan sidik libur. Jajal ke diundang pengajian sing kira-kira 200.000. Nah udan libur terus, gak jawab. Sing balik latihan amatir-amatir ini. Libur terus, gak jawab. Libur kan? Sekarang pengedar narkoba udan deres ono orderan kira-kira di cancel atau diterno dan itu menjadi alasan apa ngisap kita lagi dong batil wani heroik pokoknya wong soleh gak hero entah nanti tak boleh kowe ra iso ngarepe ngoran wah niku ben nanti Allah itu pakai ukuran itu yo kira usah takok Gus kondisi pokoknya ngono Allah pakai ukuran itu. Saya punya data valid tentang itu. Ketika sahabat banyak tangannya protol, fisiknya terlukai, itu curhat dengan Nabi. Ya Rasulullah, gara-gara bela jenengan, ini tangan saya hilang, ini kaki saya bengkak, ini semuanya ngeluh. Nyongkone Kanjeng Nabi, keluhan sahabat itu diapresiasi Allah. Karena memang nyatanya terlukai betul. Tapi Allah malah disalam. Iyam saskum korkum, fakut masal koma korkum muslim. Ya rumang samu saya luka, kue tok kafir ya luka, enak ya sambat-sambat. Sebagian ayat redaksinya intakunu ta'lamuna fa indahum ya'lamuna kama ta'lamun. Nah kowe lara wong kafir ya lara. Jajal ketika perang wong kafir kena pedang enggak? Kena kan? Ketika orang baik perang sama orang soleh, orang dolim ya kena. Coba kiai wedi ramangan, kiai wedi kiri. Bandar narkoba juga wedi kiri, wedi ramangan. Kiai punya. Tapi mereka dalam ketakutannya tetap punya aktivitas melakukan kebatilan. Tapi kamu dalam ketakutan terus rawan itu kiai. Gaji ini jelas sih, bapak untungnya dari kiai gaji cuman boleh gelar aja dan dua gaji. Jadi kiai loh, bapak puluhan tahun yang lalu, akhirnya anak kiai udah kapok. Cerminan kapok gampang, anak itu dididik udah geman dari kiai. Tapi kalau orang aja berarti nak kiai anak kiai kapok, ya rontok juga sih rontok kapok. Dan itu sebenarnya gue gojlok pangeran. Setiap pangeran dua alat gojlok itu. Wong kafir, wong batil wae do berjuang demi kekafirannya, wong fasik demi kefasikannya. Kok kowe wong soleh dingin ora berjuang niku paling berat. Paling berat sampeyan niku nak wong soleh dibanding wong dolim. Terus mau apa iyam saskum korpun faqad masal koma korpun. Mari Sayyidina Umar tahu perang Uhud. Itu dia yang menungso. Bareng karuan kalah itu delik Umar. Jadi sepi yang karuan kalah, wis bar kalah maksudnya perang. Delik ning balik batu, terus Abi Sufyan itu kumo luhur. Pas iku tesih kafir Abi Sufyan Khalid bin Walid tesih kafir. Lana al-Uzza wa la Uzza lakum. Wa lana al-Uzza wa la Uzza. Iki lho bukti nak Uzza iku dijaya. Uzza iku pangerane wong kafir Quraisy zaman iku. Pangeran kafir Quraisy terkenal piro kan? Telu kan? Lata, Uzza, Manat. Lulus tak lulus napa niku. Lata, Uzza, Manat. Afaro itu Lata wal Uzza wa Manat salisatal. Akhirnya wong kafir ku mau luhur munggah watu paling dhuwur muni lana la Uzza wa la Uzza lakum.
kita ini punya kemenangan berdasar pertolongan Pangeran Uzza. Wala Uzza lakum, kalian tidak punya Uzza, tidak punya Tuhan yang diagungkan. Umar nyuruh saya posisi sedih. Pas itu terus dikandani kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karena punya sifat saja, Nabi itu tetap di depan umum meskipun dalam posisi kalah. Ya Umar kul lanal maula wala maula lakum. Kamu harus berani membalas itu. Umar ngadep lanal maula wala maula lakum. Kita punya Tuhan yang benar-benar hakikat sebagai Tuhan. Kamu tidak punya Tuhan yang hakikatnya sebagai Tuhan. Karena apa? Umar ini diutus Nabi untuk menghilangkan dosa wong kafir wae wani memaklumatkan Tuhannya yang batin. Mosok kowe ra wani memaklumatkan Allah yang hakikat. Karena kalau mulang jenengan tenanan, wongnya kadang mulang ajaran sesat ya orang yang mulang, yoga ya orang yang mulang, senam sih. Orang-orang darah ini senam sesat buatan ajaran sesat orang yang mulang. Barang orang penting ya orang yang tarian orang penting orang yang. Quran yang mulang terus apa-apa. Jadi ini kan apa ya, paling pedih kalau misalnya ketemu pangeran, paling pedih benar ditakoi. Barang-barang ora penting wae ono sing mulang, sing sesat ono sing mulang. Sing ora mendesak-mendesak banget ya guys sing mulang. Carane lari pagi wae barang gak mendesak mlayu wae kok butuh pengajar. Senang. Aku yo gumun, aku kadang bener wong desa. Senam sehat jasmani rohani. Itu bisa-bisa kan saya ono senam jasmani rohani. Iku canem-nem do melok, jare ben sehat, jare tua-tua. Lah kok ben sehat ya ngono macul lah sehat. Aku ada senang model wong desa. Kok repot to? Macul lah sehat. Tapi ora gelem sehat sing liwat. Nah, sebenarnya kiai nyaingi sholat sing bener ya mari sehat. Tapi kiai ini nyalung kiai ini dia rapati seneng sholat. Mesti kiai kue-kue ini nonton kiai liane raro. Biasanya yang mirip yang sejenis no. Lah itu tidak boleh seperti itu. Kalau orang lain mendapatkan ketenangan lewat yoga, kita harus mendapat ketenangan lewat sholat. Makanya Nabi dawuh wa qurratu aini. Mestinya itu mau, jadi kalau nunggu moco sejarah nangis. Sayyidina Umar posisi kalah, akhirnya masih dipateni gara-gara dia minoritas. Terus al-qawwa fi qulubi murubba, kemudian Allah menjatuhkan orang-orang kafir itu. Roh wajah kanjeng Nabi, roh Umar itu kewedhen. Sajane pas itu ya karek mateni wong wis ndelik. Wong kafir ku malu mergo posisi men. Lana la uzza wala uzza. Lana la uzza wala uzza. Kanjeng Nabi tersinggung, ya hiro, tentu Nabi itu orang top. Nadia Umar wakul lanal maula wala maula. Karena tadi, jadi orang kafir itu pakai logika tadi. Kita terbukti benar, kita punya Tuhan banyak mengalahkan yang punya Tuhan satu. Ya kudu pas orang kota tak menang, pangerane telu akeh lah kowe. Kanjeng Nabi pangerane musito, mulane kalah orang kafir. Akhirnya ya tadi, wong kafir cek muni anim su wasbiru ala alihatikum. Kita harus bergerak menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Ketahanan kita dibuli Muhammad, dimaki-maki Muhammad. Nah, terus kita harus menandingi logika itu, rawarai. Logika itu akhirnya ditandingi oleh logika yang dibangun Rasulullah SAW. Masyhur itu terus. Nabi pidato di depan mereka. Jika urusan banyak butuh banyak Tuhan. Sekarang logikanya dibalik. Kamu sebagai pembantu kemudian punya majikan banyak. Semuanya punya otoritas kepada kamu. Bisa menyuruh, bisa memberi sanksi, bisa mengusir kamu, PHK kamu. Suka mana punya majikan banyak sama majikan satu? Ya majikan satu lama, kalau majikan banyak repot. Terus Allahu sayyidukum, Allah itu majikan kamu. Karena pencipta langit bumi, Allah majikan kamu, Allah Tuhan kamu. Kalau Tuhan itu banyak, perintahnya beda-beda, kamu yang repot. Akhirnya mereka ngaku, iya majikan akeh ya penak, sitok wae Mas. Itu artinya apa? Nabi berhasil membalik logika mereka. Nah, Nabi berhasil membelokkan logika mereka ini disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Jadi orang kafir baik kategori ahli kitab maupun orang kafir berstatus musyrik itu tidak akan tercerabut dari akar kekafirannya hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datang ke mereka logika sing banget jelas. Bayyinah itu logika sing jelas banget jelas. Siapa itu pembawanya? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah.
Saya ini kalau balik kampanye, saya ini wong pusing itu wong paling reso logika. Jadi misalnya debat, astagfirullah. Di kandang dunia sakit kerusakan masuk astagfirullah. Orang ngono kudune. Nak dunia butuh kemaksiatan. Kita maklumatkan bahwa dunia ya butuh taat. Kalau ahli maksiat bisa seneng delok maksiat, kowe kudu buktekno iso seneng mergo nglakoni taat. Lah saiki ora sing maksiat iso seneng rokokan guyu-guyune grupe. Kowe ngaji ra seneng, wiridan gak seneng, lakoni keapian gak seneng. Tentu kita kalah karena mereka jadi solusi menjadi senang. Kita tidak punya solusi menjadi maka kita harus punya tandingan bahwa kita harus senang. Nah, ini sirine Nabi ngendikan baju ilat qurratu aini salat. Kalau mereka bisa senang karena delok dangdut, kita bisa senang nggo ngaji jalalain. Ra paham lah kok semua. Kapan pangeran seneng Gusti. Lah seneng opo ki ra ampun Gusti. Ampun takokno niku pokoke seneng. Ya, karena tadi sing delok dangdut ya ditakoki kok nek kok delok dangdut seneng. Nggih Gusti delok wong ayu, tapi kan gak wekmu. Kan ya kene pertanyaan. Senenge ning ndi wong ora wekmu, ora iso ngrasakno. Kowe padha takoki pangeran. Ngaji paham boten Gusti seneng. Kenapa kok seneng mawon? Karena orang-orang di sana kalau ditanya ya ora iso jawab. Kowe kok seneng delok wong ayu, padahal ora iso ngrasakno. Gitu. Kan yo mikir. Kowe ditakoki kok seneng padahal gak paham. Jawab piye? Nggak senang mawon apa? Dia paling kan itu mesti datang majelis ngaji kan ada bojo. Pokoknya itu punya alasan, ya jelas ya. Jadi paling berat hisab kita adalah nak kita dibanding wong dolim. Ya wow kata apa? Iyam saskum korfun, faktor masal koma korfum itu. Tanah buat intakunu taklamuna fa innahu ya'lamuna kama ta'lam. Pakai hamzah alima ya'lamu. Kalau pakai hamzah maknanya sakit ya. Kalau alima pakai ain itu maknanya pengetahuan. Kalau pakai hamzah sakit. Berarti maknanya intakunu ta'lamu. Jika kamu merasa sakit karena berjuang, orang-orang di luaran sana juga sakit. Itu saja mereka melakukan. Coba bandar narkoba itu sakit tak? Sakit kan? Oh sakit kan, ngedar narkoba, ada persaingan antar mereka, kadang Yurapali, diburu BNN, diburu polisi. Kayak apa tersiksanya mereka? Ngaji tersiksa. Sudah tentang pengajian yang duwe sudah, wadang orang roh kiai sama nih orang tua, ngomong gus, wah iya repot. Tapi kan enteng dibanding mereka ngadepin polisi, bisa enak. Iya enak, tapi kalau salukan orang yang nyucuk. Mulai untuk telo sak ya, nanti bisa disentuh ya, nanti disentuh ya, telo itu mana? Apa? Lombok terus, telo. Nah tepan untuk wayangnya beda. Intinya rasanya tidak wani bisa untuk tujuh semuanya. Nah intinya itu kalau kepengen, kalau dengan sedanten itu sampai gak bahagia mau nangantil pulang. Karena nganti uang maksiat boleh kesenangan. Jadi kita harus senang fitoh atau harus senang fitoh. Maka ciri utama toat itu senang. La tahzan inna wuha. Ciri utama wali apa? La khaufun alaihim. Tidak ada ketakutan, tidak ada rasa susah. Karena yang dijual mereka itu pasti kesenangan. Lalu kita kalau toat tidak senang, mereka mesti gunanya apa kowe sholat, gunanya apa kowe poso. Kalau tidak mendapat kebahagiaan. Maka agama ini harus kampanye, bahwa agama ini membahagiakan. Makanya kampanye agama ini apa? Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lan kula ora seneng, susah kok. Lho kula nanti iki banyak masalah, cara nuruti nafsu kula nggih kepen susah. Tapi susah ngisen mbek pangeran, mereka aja bisa senang masa sana. Lho di murid kowe susah. Soban iki ngene iki wis cek nuntut. Guru ra mbok penuhi ning akhirat cek nuntut. Gus aku suatu judi harus wajah. Nuntut mbek aku kan rumbar. Wis mulang ning donya. Ning akhirat lebih rokok cek golek. Golek Kanjeng Nabi kaduwen kowe ora kelas. Karo dene wis sakit Kanjeng Nabi ngurusi kowe sakire tak handle kan pasti wis pidol-pidol. Malah sakit Kanjeng Nabi itu ngurusi. Dia tetap gaya perwakilan kan belum rakyat terrepotan apa? Makanya nih ngono jenggan ya ono ketua nih suku yang mana buku lau nasim imam ini. Kira-kira kakek gue di pasaran aku repot. Repot.
Padahal maksiat temu akeh audite sewi, mesti sewi ya. Cara maksiat temu sithik kan enteng. Iku mau prosedur tok wae asline sali swarga lan ora. Utang rung disuwah, kowe anak itu terlantar nomor tuh temangsan jembarno. Kisahmu berat toh. Aku kon ngenteni hak santri. Cuma kalau sudah coro, pun aku Gusti, empon sak bulet tiang niku terus akeh rahmate jenengan wis tak persiap. Karena Abu Nawas kan zunubi mislu adadir lima alifah di taubatan wafir tak terus. Nah cara berita malah pun aku Gusti inna saghaira innal kabaira fil ghufrani mo sok ghufrani jenengan kalam salahku boten ngarep Gusti. Ono wali wiridane ngene, tapi aja tiru, kira wali lho. Ana mukhtiun, ana muznibun, ana asi. Kena wali langsung hafal. Nah, kok apalam lewat rekaman ya wali. Pokoke langsung udah hafal. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi, huwa rahimun, wa ghafirun, wa afi. Salah satuhunna qabal tuhunna salah satan bi salah sati wa sayaghliban awsafuhu awsaf. Ya boleh. Lagi 1 juta langsung ini ya. Wes 2 juta maksudnya. Ana muftiun. Ana muftiun. Terus. Wes foto rombongan. Bareng-bareng sailing-iling urunan sitok-sitokan. Aku ilingnya anak tok, aku ilingnya mufti tok. Ana muftiun, ana mengasih. Jadi begini, ada orang itu di depan multazam, ya Allah saya akui, saya mukhti, orang yang salah. Anak mutnib, saya orang yang dosa. Ya anak asih, saya orang yang berbuat maksiat. Tapi yang harus engkau ingat, engkau adalah rohim, engkau adalah ghafir, engkau adalah afi, engkau pemaaf, engkau penyantun, penyayang dan sebagainya. Sekarang gini saja Gusti, qobal tuhunna salah satan bisalah sati. Ya didumawon. Kobal dulu diadap-adapkan. Jadi kobal langsung katamu kobal lagi didumawon Gusti. Sing menang sifat kula apa sifatnya jenengan? Yo pangeran yo ora trimo kok tak kalah. Akhirnya kalau jawaban bahwa saya likan ausofuhu ausofi, tentu sifatnya Allah akan mengalahkan sifat kita. Oh ya, ono wali maksud itu surah. Ya apa lah, pokoknya nak sing lewat rekaman itu gak wali. Ini takon lagi gini, nah ijazah syaratnya oleh ditulis kan. Buatan kudu langsung hafal. Nah ya kayak gini, ini cewek lah mesti itu. Lan kulon terasuk kejorian, bangun nang ijazah kulon mesti alasannya. Kenapa kau sering tak ijazah? Kenapa? Kau sing hafal. Jadi aku gak rugi. Kau yang merasa kapok nang ijazah wong rapa. Akhirnya kalau diri wong akeh, Gus Pak sing kok akeh, mereka hafal. Kalau kan gak di masalah ingatan. Ketika perlu ning RSC kan. Jadi wali-wali dhisik iku saking senenge Allah ngoten. Jadi ketika meyakini dosanya diampuni bukan karena takabur, bukan. Karena saking yakini sifatnya Allah pasti mengalahkan sifat kita. Sifatnya kita asin pasti kalah dengan al-afi. Sifatnya kita mukhti pasti kalah dengan sifatnya ar-rahim. Makanya qobal tuhunna salah satan bisalah satin wa sayghliban awsawat. Ya gini saja Gusti ya. Sifat saya itu didumawan di sifat ini. Mungkin menang budi. Mesti menang pangeran. Karena menang pangeran berarti menang rahim, menang ghafir, menang afi yang memberikan pengampun. Lah kowe rapal iku abot. Sing rapal iku abot. Abot dadi wali nanti mau jadi. Ya memang seperti. Makanya Rasulullah itu pede sekali ketika umatnya banyak dosa. Nabi lain itu nyerah. Nabi Ibrahim nyerah, aku dia dosa. Ya dosa Nabi tentu hanya merasa dosa. Nabi Ibrahim kan menginginkan putih. Aku dia tahu bodoh di pangeran tentu. Ya tentu itu hanya bahasa Arab. Nabi Nuh ya aku tahu maksud mau kaumku. Mana cukuman sering masuk no. Di antara Nabi Nuh raiso nyafaati mereka tahu masuk. Mana pulau ngadepi wong sing kadang macam-macam rasa dipasut. Wis bingung diri wong. Tapi Nabi Muhammad dengan percaya dirinya saking yakin Allah itu wasiul maghfirah fa akhiru lillahi sajidan. Ketika aku ditawani hak syafaat, aku tetap sungkem ning
pangeran. Mergo yakin dosane umat apapun itu tidak mengalahkan sifat rahmane Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau tetap memohon apa? Syafaat. Nah, memohon syafaat ini bukan berarti Nabi mengabaikan dosanya umatnya, tidak. Tentu Nabi sangat tahu umatnya itu banyak dosa. Tapi kan tetap saja bisa kalah oleh sifat ghafure pangeran. Makanya Allah Nabi tetap berharap dapat apa? Syafaat. Nah, caranya gimana Nabi sujud? Masyhur itu. Beliau sujud lama sekali. Malah sing suwi konfirmasi kue barang. Nah, sekarang aku kata cepet sing kue kan banget konfirmasinya. Lah nek wong alim kan cek gampang. Ngene iku misale bak di dosane kata Gusti tapi manfaate kata kan cek gampang lah. Rembuke iku cek gampang. Tapi aku masih ya urip ora manfaat. Wae lah ya, Pak. Cuma ya ana pembelaan ya, pancen boten paringi alim lho Gusti saged kok. Akhirnya terus masyhur kan ketika Nabi sujudnya lama ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tuqah wasfa' tusyafa ya Muhammad irfa' ra'sak wis saiki sirahmu angkat wasal tuqah kamu minta apa saja takkan si wasfa' tusyafa kamu minta syafaat ya tak kasih hak syafaat. Akhirnya Nabi umum terus dikai hak apa? Syafaat. Itu Nabi bukan berarti mengabaikan dosanya umatnya, dosa ya tetap. Nah, tapi Nabi tetap saking yakin sifat ghafuri Allah itu tidak terbatas sehingga beliau tetap yakin siapapun min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tetap dakhalal. Soal kok dihukum mergo malaikat malik cek gemes roh kowe barang itu. Malaikat malik itu disakeni keihak. Mulai ngancam suwi kok wis dikeihak. Dikeihak nubuki ta apa kok dikeihak. Ya monggo, tapi setahun mawon, masalah setahun udah karo 1000 tahun. Supaya mbok piro pokoke ana sing sedina udah karo 1000 tahun, ana sing sedina udah karo 50. Kowe melok paket pilihan dis terserah sebetulnya itu umum. Nah, gak direncana aku. Yang jelas itu mulane kula seneng maca kitab-kitab Isyaq niku kitab sing kula waos wonten beberapa tafsir termasuk tafsir Habib Salim Asy-Syatiri. Akhirnya wong soleh ini kobal tuhun nasalasatan disalasatin wasaya liban ausofu. Mulanya istighfar itu pengkali, siji nglakoni dosa, siji ngakoni dosa, nomor kali ngakoni nak maghfirah Allah di atas itu. Kalau aku mau ngakoni dosa tok potensinya diputus. Tapi nak ngakoni sepurane Allah tok, kowe ana keangkuhan seakan-akan tidak pernah dosa. Itu kan, iya nak kowe nak langsung meyakini Allah Maha Sepuro, kowe iku ana keangkuhan, mergo ora ngakon. Makanya Sayyidul Istighfar itu mau lengkap. Allahumma ana apa jenenge? Ini sebutin Allahumma ana abduka sallallahu Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana atika mastaqatu a'udzu bika min syarri ma sana'tu laka bi nikmatika wa bi dan itu mestinya ngakoni dosa tapi yo ngakoni nikmat. Abu laka bi ni'matika aliyah. Meskipun saya banyak dosa juga hidup ini membawa nikmatmu. Kita meskipun banyak dosa ya iman, yo ngaji, yo tahu ngutangi uang, tahu nyumbang masjid. Yo tahu melakukan sekian kebaikan. Itu kamu ya enggak boleh ngabaikan kebaikan kamu. Yo tahu ngaji go jalan, go sawi ngalor ngidul. Itu kan yo satu kebaikan udan-udan tetap berangkat jangan kok hero itu macam mas. Kemudian ada bar masuk angin wah keren. Demi ngaji nganti masuk. Oh itu pengeran nomor amun tahu. Wa abu laka bi ni'matika aliyah wa abu bidam fakirni banyak wilayah filudun. Jadi ada pengakuan dosa. Tapi pengakuan ini harus di bawah ikrar na Allah itu ghafurur rahim. Ini kopel tuhun nasalasatan bisalasati wasaya liban ausofuru. Tiga sifat saya itu akan saya bandingkan tiga sifat jenengan. Tentu sifat jenengan akan keluar sebagai pemenang. Inna ada daiki kusafir untuk kang sifir kadapun kang ada. Terus budi wantolakol malau minhum. Wantolakolan berangkat sop al malau sekelompok minhum saking wong akeh min majlis istimai. Saking majlis kumpulane wong akeh indah Abi Thalib ono ing sandinge Abi Thalib. Wa sama ihim lan krungune wong akeh fi ing dalam majlis Abi Thalib minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka dengar qulu la ilaha illallah. Jadi gampangannya orang-orang kafir niku sedang diskusi dengan Abu Thalib. Ya, kemudian di tengah diskusi itu
Nabi rawuh atau Nabi sudah di situ, kemudian Nabi mengajarkan qulu la ilaha illallah. Tapi oleh orang-orang kafir malah direspon animsu wasbiru ala alihatikum. Kita harus saling memperkuat untuk melawan dakwah Muhammad. Itu dakwah Muhammad ngajak pangeran Sitok, kita harus melawan dakwah itu untuk mempertahankan Tuhan kita yang banyak. Lagi-lagi ini tamparan bagi kita, wong yang kafir saja mempertahankan kesalahan. Masa kita tidak mempertahankan kebenaran? Animsu an sebenarnya kelakuan imsu, kok yo bergerak sira kabeh. Manane mlaku bergerak. Ya aku lu tekse ngucap sobat dum sebagian iku faribatin maring sebagian sing lho imsu mlaku sira kabeh. Wasbiru lan nyabari sira kabeh ala aliyatikum ing atase nyembah pangeran-pangeran sira kabeh. Usbutu tegese tetepono sira kabeh ala ibadati ing atase nyembah alihah. Sudah kita terus saja nyembah Tuhan yang banyak. Inna hada satam niki mazkur na tauhid wa syai'un yaktina perkara yuradu kang den kersane pesek minasange kita. Maksudnya wong kafir muni Muhammad memangnya ingin kita itu ikut dia, padahal kita inginnya Muhammad yang anut kita. Jadi mulai dulu itu selalu ada pertarungan. Tentu kita yang sebagai orang hak inginnya yang batil ikut kita. Ternyata yang batil juga aktif inginnya kita yang ikut mereka. Artinya gini, kalau kita tidak punya keinginan mereka ikut kita ini lembek sekali. Wong yang batil saja berkeinginan kita ikut. Masa kita yang hak leha-leha saja tidak punya target, punya pengaruh. Jadi sebenarnya repot. Mana wong khusus-khusus sing ra dakwah sebenarnya adelingno pengiran wong sing barang fasik wae didakwahno ben duwe pengaruh. Kowe wong khusyuk kok ora dakwahno kesalehan. Nah, di sini ini makanya ulama ijma harame kitmanul ilmi, menyembunyikan wong kebatilan menjadi semebar gara-gara apa? Dimaklumatkan. Misalnya ada tontonan ini dimaklumatkan. Ada hiburan sing maksiat dipermaklumatkan. Akhirnya banyak pengaruhnya. Saya kira kebenaran tidak dimaklumatkan. Ini kan nggak fair. Akhirnya apa? Kebenaran itu pandek atau tertutup, sing muncul barang apa? Tentu kita akan disalahkan. Padahal agama ini harus fasqa bima tukmar, harus diperlihatkan. Diperlihatkan logikanya, diperlihatkan kekuatannya. Alim suwasbiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yura. Ma sami'na ora krungu kita biadaklan iki fil millatil akhirat ing dalam agama-agama sing terakhir. Ai millati Isa tegese agamane Nabi Isa. Iki kacau. Wong kafir itu kacau. Lah ini juga hoax itu berita bohong. Di mana-mana kebatilan punya justifikasi. Misalnya gini. Nabi Isa itu kan nabi dan orang kafir tahu bahwa menurut Muhammad Isa itu nabi. Seorang lagi, wong kafir itu tahu bahwa menurut Muhammad itu Isa nabi. Wong kafir yang menjual isu Nabi Isa. Muhammad itu aneh. Nabi sebelumnya yaitu Isa juga membolehkan Tuhan tiga. Itu hoax apa enggak? Hoax kan Nabi Isa tidak pernah mengakui Tuhan tiga. Tapi setelah Nabi Isa faktanya orang itu banyak yang trinitas, yang menuhankan Isa dan ibunya. Saya ulang lagi ya, faktanya setelah Isa itu kan banyak yang trinitas, menuhankan Isa dan ibunya. Maka orang kafir terus komentar, Muhammad itu piye atau pangeran kok sitok? Zaman Isa pangeran yo ora tau sitok. Jadi Nabi Isa dicatut bahwa seakan-akan Isa itu bagian dari kemusyrikan, yaitu bertuhan tiga. Makanya mereka berkomentar, Masami Nabi ada fil millatil akhir agama yang terakhir pun mengesahkan Tuhan banyak. Kenapa Muhammad harus Tuhan satu? Nah tentu itu kan merugikan Isa. Pencatutan ini kan merugikan Isa. Karena Isa nggak pernah seperti ini. Paham juga? Jadi sekunani kuno itu mesti ono bulat dunia. Nanti dunia segini sampai kiamat. Mengenai ujian akhirat karena nggak bisa diselesaikan dunia. Akhirat itu penting. Gue fayuna biukum bima kuntum tak malu karena dunia itu bisa wae. Misalnya aku di mobil misalnya. Mungkin santri sing kedunya cara berpikir, wah kedunya itu penting. Buktinya kiai di mobil. Tapi santri sing wiki cara berpikir, kiai harus kudu di mobil, enggak ngel-ngelo sing undang. Sing undang kok dadak ngerental lo barang. Saya tak kiai bojone akeh oleh nasiri santri ini gitu-gitu. Jadi santri ini sing rodok beli, wah sedang tenteng ngelarang di bojo akeh. Kodene dhewe hiper. Langsung khusyuk, wah iku ngekang-ngekang umat Nabi. Tapi dari sing beli pak tenane. Mesti melahirkan perdebatan. Jadi repot lagi ini turah turu, itu kok santrinya yang berdebat. Oh maksudnya turah turu bener maksiat, nama lain kan ada pemandangan.
Macam-macam lah, oleh maksa khusnuzon. Orang, nak sering turu benang iki ketemu Nabi. Wah, malah. Masa Nabi metu wong sing turu jam 8 wae kerja. Orang pegawaian. Ya turu kan yo naturane, masa wae wong kerja wae bojo blojo kok. Macam-macam. Itu tidak bisa dihindari tafsiran-tafsiran itu. Wong Nabi Isa yang mengajar tauhid niku mawon dadi korban dianggap menyetujui kemusyrikan. Lalu wong kafir Mekah muni masami ana bihadza fil millatil akhirah. Agama tauhid itu tidak pernah saya dengar di ajaran Nabi terakhir itu Nabi Isa. Itu aneh kalau yo aneh Nabi Isa lah yang mesti ngajak tauhid. Tapi dari wong kafir Mekah Nabi Isa juga tahu mulang. Jadi artinya dicomot, nama cara saya nama dicomot seakan-akan Isa itu tidak pernah mengajarkan. Lalu orang kafir ini apa? Masami Nabi Hadza fil millatil akhirah. Bahwa ajaran tauhid itu tidak pernah saya dengar dalam agama terakhir itu. Maksudnya agama Nabi Isa. Masami nara tamu itu biadakan ini fil millatil akhirah dalam agama yang terakhir. Millati Isa tegese agama Nabi. In hadza orang utawi iki emang ada ajaran Muhammad ilah-ilah kecuali gawe-gawe kirkun ning gawe-gawe. Malah kan Nabi ngajarno tauhid dan gawe-gawe. Piye Muhammad itu Nabi anyar kan Nabi sing awak. Dan Nabi kawak sapa Nabi Isa. Lah piye? Nabi Isa dhewe atau ngajarno tauhid. Jare tiyang nopo? Kafir. Jare repot nang. Aun zila alaihi dzikru min bainina. Aku di silawan atau tenturon nabi tahbili lam zaden. Aku di silawan atas silisaniyati itu khali alifin benema wa alal bajen wa tarkini wa pokoknya kados tengiro akhir asabun anzila alaihi. Nah kita marah asim kan apa unzila berarti kita kikil hamzatan apa kita kikil artinya dua hamzah kita baca sebagai ini kados khilaf teng aa jamiyun kita melok tasil ahad jamiyun ada yang ikut partai itu aa jamiyun alaihi ngatasi Muhammad ala Muhammad wa al-zikru wa Quran yang saking tengah-tengah kita tawali salan orang sapa Muhammad di akbarina kelawan paling tua-tuane kita wala asyrafina lan ora paling mulia-mulyane kita. Tapi kalau ngomongane wong kafir, lalu kenapa Muhammad yang jadi nabi? Bukankah dia ada paling senior, juga tidak orang yang paling kita hormati? Ngapain dia yang jadi nabi? Harusnya kita, itu cara pikirannya mereka, apa? Pikirannya apa? Mereka. Elam yanzil alaihi. Tegese ora turun apa Quran ali ngatasi Muhammad. Sekolah Ta'ala dawuh sapa Allah Ta'ala. Tadi kan dawuh Allah tapi menceritakan omongane wong kafir. Karena iki dawuh Allah menceritakan Allah piyambak. Ini kola Ta'ala. Ngono apa proses tafsir Jalalain. Kono kola Ta'ala piye kabeh Quran ya kola Ta'ala. Bocah kok geblek ngono. Wah ya repot ngaji kowe yo angel fut. Ngono bantah kola Ta'ala lah kabeh Quran. Allah itu ngendikan kadang nyeritakno omongane wong kafir. Bahkan omongane setan itu diceritakno wa qala syaitanu lamma qudiyal amru. Lah lama qudiyal amru itu dawuh Allah ta dawuh setan. Ya ono santri sing wa qala nang ngendikan sapa setan. Guru. Goblok. Setan kok ngendikan iki Quran Pak Quran. Mergo sing diwaca iku Quran sampai setan balik wa qala lan dawuh. Sapa setan? Gurune kamu. Mosok setan kok dawuh. Ngomong ngono. Tahun rocos. Malah muridnya bantah. Pak ingat Pak ini Quran Pak Quran. Akhirnya bejo setan itu omongi wa qala lan ngendikan. Semua setan. Mana akeh wong jenakno doli. Wong kathah. Kula nu ndek kanca jenenge doli. Takoi Pak, anak jenenge doli ning Quran ono Gus. Wah, ya repot. Kan jeneng sing sunat sing ana ning. Aku yo muni wah iblis yo. Setan yo. Repot. Angel kandhane wong-wong. Ya anak sok ben jenenge apa? Iblis. Setan alasannya apa? Malah ning Quran ora ana jeneng dai kondang ora ana. Ana ning Quran dai kondang ora ana. Repot. Aki nak maca Quran be wa qala syaitanu. Ayo ngucap apa dawuh. Lah iya maksudnya qala ta'ala ning kene iku ya akeh dawuhe Allah tapi kadang konteksnya
itu menceritakan komentar wong kafir. Terus Allah jawab piyambak dengan logika sing dibangun apa? Maksudnya logika yo, maksudnya gampangane ngono istilah itu. Tentu Allah kan. Paham ya? Iku jenenge qala ta'ala. Maksudnya itu Allah gadah statement lah cara kata. Sing menolak statement mereka. Padahal statement mereka ya dawuh Allah karena dalam konteks Allah menceritakan. Misalnya kalau ngene wong kafir ngomong, mosok wong wis dadi lemah, dadi tanah, aidza kunna idzama wa rufatan, inna lamabsuna khalqan jadida. Orang kafir itu berkomentar masa manusia yang sudah jadi lemah lembut, jadi tanah masa bisa terbangunkan lagi. Itu hal yang mau. Terus Allah jawab, "Lho meneh ada ono materi ini meskipun sekarang sudahan zaman ndak ada saja saya mampu." Lah sing iku mulai qala ta'ala karena jawabannya Allah dan yang tadi qala ta'ala tapi menceritakan. Jadi Sukman bantang orang bantah qala ta'ala. Lah kabeh Quran nak qala ta'ala itu sih kok aneh maksud. Sing aneh yo kowe. Ngono kok ora paham. Dong ya. Dong. Udah pinter susu ya pinter. Ngaji 14 tahun juga pinter. Luah ya. Bro luah. Mulai 2004 sampai sekarang. Bro, 15 sesuai ngalim. Nah, dia prai, sesuai ngalim. Kok sing ra paham sing salah sing mali 2004. Sing anyar-anyar kok. Mana rabi makna takok sing kawak-kawak. Kok sing kawak dijawaban, aku yo ora iso. Gak apa-apa, kadang menira iso hakikatnya adab sopan loh. Usah, Gus Bae cek sugeng rasa keminter. Tak warai, goblok yang teratur. Di goblok itu etika loh. Gak apa jujur teman-teman udah sakit. Jadi wong itu dihormati, awake dhewe dihormati. Kalau di konco sing goblok, angger ditakok hukum mesti takok. Tapi dia tidak tahu ngakoni goblok, mesti kondom mati. Aku aja nih iso, cuma sungkan Gus Bae tak takoni. Aku asline ya iso. Cuma sungkan Gus Bae putrane guru. Gak tahu ngaku goblok kan sing. Padahal asline ya goblok tenan. Wah matene wong tenan. Ya kayak wong ngono iku ya, nganti sakniki iki kan. Tapi kalau setuju nih. Ben wong tetep diharga diri. Kayak gue misalnya tak, Mas dia duwe, aku asline duwe cuma dicek tirakat. Ben urip ora kemrung. Kudu duwe trik-trik ngono iku kudu duwe. Ben urip iku macem duwe harga. Misalnya ke sholat Jumatan kok makmum, ku modok suwi kok amen makmum ae. Sajane aku jadi ditunjuk dadi imam, tapi ora sing sepuh. Dan kok nek imamen lha iku imam nglatih ben sing nom yo latihan. Jadi kesane kok tetep no bijak. Coba terus, kenapa ada di imam? Mungkin yang kurang ajar, karena orang alim dibar loh, malah fitnah itu, malah mau nikufit. Misalnya bujumu ngamu, ya bujumu loh, kak balas, kak aku yang ngelatih bijak. Ini aslinya bujumu orang ngamu ekspresif. Jadi punya kemampuan menjelaskan apa yang diinginkan. Karena ini urusan yang mengecewakan dia emosi, itu bagus. Karena ekspresif, yuk, jadi wan terus keren, bujumu ya keren, gue ya. Kenapa kamu sabar? Latihan jadi resi. Di wong itu oleh. Tak jujur, gue itu oleh. Dan wong diharga. Jadi ulama di sini sesuatu dipandang dengan. Mulai kalau suan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sifat. Dia itu imam besar, beliau itu imam besar. Jenenge wong sing gedeng ya kathah mawon, wong donya mesti ana sing mboten cocok. Ya, sing mboten cocok ya. Sebagian sing ra cocok ya wong alim-alim. Penggemarnya Imam Malik itu rata-rata tidak suka sama Imam. Padahal penggemarnya Imam Malik. Karena cara menyampaikan kebenaran Imam Malik dan Imam Syafi'i itu beda. Misalnya beberapa kiai itu senang ngajari khusyuk, hati-hati itu juga bagus. Pulau milih rondo Quran sidik-sidik. Karena saya tahu, wong wis seneng iku maksiat itu mergo golek kesenengan. Terus tak rubah ben wong seneng fit toh. Akhirnya aku dua istihad ngaji ku seneng. Ben wong enggak mencari kesenangan di luar sana. Tapi ono kiai milih ikhtiyat. Nah ikhtiyat itu ya sah saja. Tapi akhirnya kan saling enggak cocok dua kekuatan. Bagi jadi wali sing dia terserah, sing ikhlas ya wali, sing ra ikhlas ya tuntas. Nah, terus Imam Syafi'i itu disewani mbek wong-wong penggemar Imam Malik. Dites lah cara Jawa. Baru yo ngrasani.
Sehingga Imam Syafi'i dikasih tahu orang yang tadi nyucup jenengan, yang tadi hormat jenengan di luaran sana ngerasani jenengan. Jawab Imam Syafi'i lucu. Ya bagus lah. Bagus putih ngerasani jenengan, ngelak-ngelak jenengan. Ya berarti aku wibawa, ning arep kurawani. Enteng nih, Imam Syafi'i jawab enteng. Berarti aku kedua, ya nara cocok aku bae nara bakal utang aku di tulung aku. Nak cocok malah utang barang. Masyhur dari Imam Syafi'i. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Ayo kowe ditonggo ora cocok mek kowe, tau gak nilai mobil. Sing ora cocok kowe. Gak kan? Tahu sing ora cocok mek utang kowe. Agar sing utang berarti sing enak ndi musuh mek de kanca. Nah, aturane ngene iki. Jadi Imam Syafi'i kowe enak wae. De kanca anggap bae silaturahim, nek de musuh enak ra ganggu. Ayo jajal kita ketemu tonggo ora cocok, kowe gowo Innova, lipat kan santai. Tak cocok, monggo sarang sepundi. Bareng gelem tenan ki gerbong padahal lagi kepen privasi. Jadi kalau wong paling enteng karo donya itu agak enteng. Beda Imam Malik. Imam Malik itu terlalu disiplin Imam Malik. Imam Syafi'i bahkan sedisiplin Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Malik itu kalau ada tamu, tok assalamualaikum. Itu fakhorat jariyatun. Terus lagi pembantunya Magdal. Katanya Imam Malik, kamu ingin apa? Imam Malik nggak ditamu prosedur. Saya dalam banyak hal niru Imam Malik. Dalam banyak hal saya niru Imam Malik. Kalau tamu ya kuaco tenan, agak diseleksi kalau Imam Malik. Kadang kiai jaga buat dukun. Gue sowan-sowanan juga kondongan apa pome, kondongan apa ini. Oke, ini dia nanti pom kondongan apa. Sowan, kalau menjadi bupati, gue sedang ada jadi. Aku dirak menjadi bupati, bukan kondongan apa jadi bupati. Lah repote nak mandi disowani menan, nak mandi dagem dongane. Mobos. Soal pon. Mamane takon, maunya apa? Cara Jawa ya ora etis, cara Jawa ora etis. Mamane niki badhe belajar hadis. Imam Malik itu mau ngawas hadis. Terus fahol salah, beliau mandi, terus watato yaba pakai wangi-wangi, terus pakai baju terbaiknya. Terus fajalah sa'ala waqorin wasakinatin duduk wantem. Terus ketok panik karena akan menghentikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi majlisu Malik majlisu haibatin wa waqarin, majlis sangat wibawa. Maksudnya mboten. Wis wante wae. Ana wong dosekan jenenge sinten. Malik. Aku ora arah tak kok hadis sih. Wis rokokan ya jenenge tak jawab mbek rokokan. Wis ora kelas sih kalau kowe niru makanya. Nah, tentu beda, artinya Imam Malik dengan Imam Syafi'i beda. Padahal Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik. Tapi mungkin cara berpikir Imam Syafi'i, ilmu itu tidak boleh sesulit itu. Nanti wong sungkan. Baju berapa menurut biasanya dengan dalam wong kok Pak Ber. Ono apa? Kulo badhe tanglet. Yo ning kene, mboten semoga ning kene ae. Kulo sendiri gini. Lan kulo sering dipuji bangun terus kulo bolak-balik teng pasar ketemu tiyang. Gus badhe sowan jenengan ono apa? Badhe tanglet niki ning kene wae. Sowan aneh-aneh. Ya takok ning pasar abi ngateng-ngateng. Bojo kula nu sering khat ngene tapi ngowahi batas. Ya iki murid dine iki khat liyane iku istikhadah wis pun Gus ya wis kono. Sowan ngel wong. Ketemu ning pasar. Bebas kula be anak kula. Lah Imam Syafi'i seneng ngono, tuwakok ning luar. Nah Imam Bukhari itu pengagum Imam Syafi'i. Sehingga beliau punya bab, ini nak wong Yogyakarta mesti niru keberatan, dianggap rasopan. Imam Bukhari itu punya subjudul dalam Shahihul Bukhari, Babul Futya fit Thariq, bab fatwa hukum ning dalan. Cukup duwe hadis. Nah cara Imam Bukhari, Imam Syafi'i lebih simpatik. Perkara untuk ning dalan. Yaiku Kanjeng Nabi nate goncengno Fadl, numpak unta tapi sing digoncengno niku Fadl bin Abbas, berarti misalnya Kanjeng kira dulure Abbas kan Abdul bin Abbas dan pas-pasan. Dulure Abbas itu kata wonten Fadl, wonten Usam, wonten semasyhur Abdul bin. Ya rumono Kanjeng Nabi numpak unta sing digencekno di sinten? Fadl misalane tapi alif. Numpak unta. Ardafa bahasa Arab. Latihan bahasa Arab nek dadi kiai iso tasrif. Ardafa yutifu. Ardafa yo riwayat. Nah terus Fadl itu jangan sing takok cahyu, mulai dhisik cobane utano ya. Fajat imra'atun min Khos'am. Kemudian datang perempuan dari Khos'am. Ayu Khos'am. Fadl amin delok cawe itu. Terus akhirnya masyhur. Kemudian Nabi memalingkan wajah saya dari perempuan tadi. Ning dalan, mboten sowan ning dalan.
Ya Rasulullah, inna faridotahu ala ibadi adrokat abi syekhon kabir. Lo aja hafal hadis. Ya Allah, ya Rasulullah, aturan kewajiban haji adrokat abi syekhon kabir. Aturan kewajiban haji sampai ke bapak saya dalam keadaan sudah sepuh, tidak bisa naik unta. Apakah saya harus menghajikan beliau? Makanya orang haji makdud, orangnya masih hidup, lumpuh, itu sudah boleh diganti. Terus Nabi menjawab, Aro'aiti laukana alaiki Aro'aiti laukana ala abiki denun akun tiko dia. Bagaimana menurut pendapat kamu? Memang Nabi itu suka kalau jawab itu dengan logika. Maksudnya logika itu orang lain pun dilatih berlogika supaya nerimanya tidak sekedar taklid. Makanya Quran sering ngendikan aro'aitum. Cobalah kamu berpikir. Mulanya kalau bolak-balik kampanye, wong khusyuk itu ada masalah dalam iman. Karena iman itu mau takut. Wong khusyuk sing dilatih tok ora gelem mikir, boten khusyuk sing kok Quran khusyuk niku khusyuk bener niku. Khusyuk Jawa itu, khusyuk Jawa ora mau dilatih ora jelas. Setiap carane khusyuk itu. Kok khusyuk bahasa Arab alim bareng, teng kota orang itu alim banget tuh ora kok iso maca kitab. Dilatih itu bahasa kotane itu alim ya. Wah repot. Nah, itu di jalan. Kalau kalian itu niki Imam Bukhari. Bukankah kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu cukup enggak? Saya ulang lagi. Bukannya kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu terbayarkan enggak? Ya terbayarkan ya Rasulullah. Begitu juga haji fadilullah ahakku bil qadar. Jadi bapak sugih di duwe itu minangka diutang haji. Lah berhubung bab utang asal ana sing nyaur yo sah. Mulane kemudian ana haji amanat genteni mayit utawa genteni sing lumpuh. Lah iku nabi ku wonge ya ora sopan dijawab ning dalan. Lah iku sing ditiru Bazubair sing kula tiru. Wong bolak-balik takok wong ning dalan iki bis yo tau, ning bandara yo tau, ning pasar yo tau. Sekali. Cara wong daerah priayi kan gak etis, takok kok ning dalan. Tapi itu lebih gampang, kesempatannya ketemu ya pas ning dalan. Sowan yo kadang kiai ini pasti ndak atau pas ganggu, malah ribet. Kiai udah anak bojo, gue sowan-sowanan repot. Cara madzhab kula, madzhab baru biasa. Kula biasa. Gus bojo kula niku wadah, mboten wajar. Ya, biasanya kan berang dino 6 dino, ya Gus kaya 6 dino, liyane Gus istighfar. Tenan Gus, yo tenan. Wis ngono tok, sowan. Gak sopan. Lah itu Imam Syafi'i seperti itu. Lah Imam Bukhari, penggemar Imam Syafi'i, beliau pernah punya judul normalnya judul tadi kan bab orang yang sudah lumpuh boleh hajinya diganti. Tapi Imam Syafi'i gak, Imam Bukhari di babul futya fitorik, bab oleh fatwa ning dalan. Mulai penggemar Imam Malik, Imam Bukhari ora ora piye malah di bab ngono. Dadi saya kan tawarin jadi wong alim, bocah ora alim malim, kita warai. Mestinya babnya itu kan bab orang yang sudah lumpuh boleh hajinya tergantikan. Tentu di bab haji itu diulang lagi. Makanya termasuk Tafan Nunul Bukhari, kelebihannya Imam Bukhari ada sekian hadis babnya diganti-ganti. Di bab haji itu dibabkan apa? Bab orang yang lumpuh hajinya bisa digantikan. Tapi di bab fatwa, di bab babul futya fitorik, bab ning dalan-dalan oleh fatwa. Buktinya Nabi orang ngendikan, gue nduk sowan teng dalem. Sing wedok ya ora muni, mungkin kalau tak sowan badhe tanglet ora ya ning dalan niku. Paham ya? Mana yo iki nek ning dalan nang takok ning Griharjo, baru kan badhe tanglet ya takok. Wes ra iso piye. Nek iso aja ora iso. Kekiran apa? Kurang servis jawab. Ben jelas. Jadi agama itu tidak boleh sesulit itu. Nah, Imam Syafi'i termasuk pengagum agama itu tidak boleh sesulit itu. Masyhur itu. Nah, beliau punya beberapa teman yang cara berpikir seperti itu. Wah, Sufyan Ats-Tsauri itu nak melaku mah parah Sufyan Ats-Tsauri. Ketemu wong akeh saluni, mumpung ana wong alim takok aku. Bareng ora sing takok, aku nih, aku sewakno kendaraan tak pindah kok kampung mati. Wong takokane carane sugih atau takok ngaji. Ngomong pindah kampung. Wabra ono sing takok. Mun nek takok sugih langsung diusir. Wah, dirang wis sugih takok itu ya wis sugih. Ngamu antar kan Sufyan Ats-Tsauri ulama paling ngamu. Tapi yo keramat ulama. Kowe ngamuk ya ora keramat, ramah ya ora keramat, kowe wong wis ra bakal keramat.
Dan menurut saya setuju Imam Syafi'i. Tapi Imam Malik juga luar biasa. Saking hormati hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau itu lam yarwi hadisan illa wa ghusala wa tatahhara wa tatayyaba masyhur. Sehingga majlis Malik majlis Suhaibatin wa makanya enggak ada yang berani sama Imam Malik. Enggak ada. Karena beliau sangat hormatin. Malas bagian ini wa tabakhor itu pakai apa? Dupor apa? Harap. Status tentang Sayyid Ahmad, tentang Sayyid Muhammad masyhur setiap ngaji kan untuk apa? Dupor Arab. Karena beliau madzhabnya Maliki, itu artinya Sayyid Muhammad yang madzhabnya apa? Jadi setiap ngaji yo bersih, ada minyaknya, ada dupornya. Madzhab Syafi'i orang. Kadang dia ini mau coba busa ambil rokok. Sampai santri ini udah pikirin, rokok lempar di pantai ini. Jupor. Masuk madzhab Syafi'i orang nanti ngono itu. Tapi dia Yus. Akeh gak kiai sing ngambil rokok. Wah. Lo asline rapati cocok, tapi kadang wong alim tenan sing ngambil rokok. Lo nanti roh dhewe ora jare. Buyah ku ngaram rokok. Kiai ini pas mulang. Pas kita rokok itu haram ya rokok. Ini kayak komentarnya gini dok. Wong iki tok sing haram nono wae. Musana diajak wong iki tok. Ora perlu lama iki. Wong iki tok nono wae. Nah, kalau nanti ketemu kiai sing ngaram rokok, pas bab iku lho delok rungono. Iki dawuh lama rokok itu haram. Kalau kini pangeran udah kebuli, gue jadi pangeran kan tujuh hawa jini ngarepe wong, kok bawa kebuli. Tapi santrinya kayak sing ngerokok malah bantah, Allah laisa bimakanin, Allah. Jadi rakan kebulannya wong. Ya tapi itu khazanah kita, urip ora oleh ta'assub, ora oleh ta'anut, pokoknya enggak ada sing diri dari Allah, asal buatan maksiat terus rokok lu haram mukhtalaf alaih. Muka-muka bener sing darani makruh. Tapi makruh maknane digedhi. Tapi kan maknane makruh kok sangi sore haram. Sangi sore pas apa sangi sore adoh? Kak, sangi sore pas apa sangi sore adoh? Lah ya nak sangi sore pas iku jenenge karohatan sadidah. Tapi nak sangi sore haram sing waktu jenenge khilaful itu hukum ono kelasnya ini. Di madzhab Syafi'i hukum ono. Nah Imam Malik gak ono ngaji berokan seperti hukumnya khilaful adab gak ditok. Aku ngaji hadis ya hadis minyak ansik malah hadis rokok ya aneh-aneh. Wah ini umat Maliki ngaji hadis rokok. Nah orang Syafi'i aku ada ngaji berokan. Cara kita kok ini aku ngaji hadis Nabi jauh di tempat sana terhormat orang yang gini dia usah jogeman ngorek mengalim demi debatku serius banget cuma kalau cara pribadi buatan cocok rokokan kok ayo kenal itu susah ya tapi kadang ada yang susah tak kok itu kan buatan jari tahu tak kok ini ih nah buatan rokok sebut ih bagus rokok mulai udah ini macet, tak macet, mana macet barang. Jadi udah, jangan hebat, ngaji rokokan kok tetap. Aku kan kau ini, kok iso rokokan, jadi macet jadi pikiran. Bilang gue, terus kita jadi orang paling mulang rokokan. Ya seru gitu. Kak keyakinan yang Yogyakarta rokok haram halal, umumnya. Halal haram. Nah itu aku cek minang. Itu loh. Nyuto. Suruh. Iya minang halal haram. Halal. Jadi misalnya bojomu minang, agak muni halal. Kenang tuh. Gak minang itu halal haram. Apa ya materinya bu? Suruh. Gambir, kono ditebak, baku. Kaki nak muni halal, saya kita apa? Misalnya bojomu ngindak nggak? Wong ngelakoni barang halal, ayo. Lah ayo coba, siap atau enggak? Siap. Kowe kan gak iso nglarang wong ngelakoni barang. Ayo coba. Nah halal tak umumno saiki, bojomu tak kon.
halal haram. Setengah. Dan yo hukum-hukum ini itu banyak ulama mesti mahalul khilaf karena apa ya? Dikatakan haram mengurangi Allah merazino, dikatakan halal itu terus untungnya opo, menurut dilakoni. Nah, itu bedanya Imam Malik dan Imam Syafi'i. Imam Malik pasti milih khilaful adab, gak ditotok. Masuk nyebut Allah mampu rokok, mampu. Imam Malik itu gitu. Pokoknya beliau itu majlis itu hebatin wakor. Imam Malik itu wibawa sangat-sangat wibawa. Sampai Imam Syafi'i ngendikan aku Joko nyifati wajah Imam Malik. Aku rata pro deket saking sungkan Imam. Jadi Imam Syafi'i nanti aku nak ngaji aku buka Sofifah itu pedih. Saking wibawa nih. Terus era Imam Syafi'i dengan gebrakan usul fikihnya macam-macam, agama itu menjadi kayak canggih. Nah tentu ashabu Malik banyak yang enggak cocok. Terus mulai dhisik kadang wong saleh yo gitu. Tapi sementing kabeh ikhlas, aja dadi fit. Nah, nang padha ikhlase kan yo wajar, namung manhaj napa? Terus ya padha kados wae. Aunzila alaihi dzikru min bainina. Bali qala ta'ala bali te kufar fi syakkin dalam pemamangan min dzikri saking zikir ingsun wahyi tekse wahyu ingsun Al-Qur'an tekse Qur'an hai suka ke pusikirane gorono sapa kufar maka aja ya ingsun teko bi kelawan Qur'an kalam ayat duka adab balik krono orang iki sapa ngafir ada bi ing siksa ingsun tengene Qur'an ya ada tapi saking kata napa ada di terus ya itu dibuang kantor napa gak gue menang nak aslinya kasroh tetap di kasroh apa bila apa tanwine apa kan mestinya kan ada bin tapi berhubung sedurungan yang mutakalim ada biya dibuang tetap buat tenusan apa kas roten tetap apa kasroh dia biasa walau zaku umpama padha ngicipi sapa wong kafir ing adab sima ing perkara akan teko sapa Rasulullah iklan mak walau zaku umpama padha ngrasakno sapa kufar ing adab la sodaku yektine padha benerno sapa wong kafir nabi ing jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong kafir nganti gorono nabi rong rasane disiksa Allah sebab goronone. Tapi engko nek ning akhirat dilebokno neraka karena mendustakan nabi lagi iman. Tapi nyarane iman saat itu sudah tidak manfaat. Tapi walayan faulan ora manfaatin kufar apa atas diku beneran nabi hina idzin hina ittaqu musaah nalikane terjadi kiamat.